¡Pilotos!
Costa. Viene Dayana Córdoba. Vamos a ver, está Picerón. Ahí está Merchan. Correcto. Ahí está Matute, Medina. Y viene acá atrás. Para el último. Ay, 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 Agustín López. Se me quedó Javier Matute. Ahí está Matute. ¡Lleva el casco! Ahí está Dani Cruz, representante de Morón. Ahí está también Jimmy, tremendo caída. Ahí, por favor. Paramédicos, por favor. Sí, señor. Bueno, este deporte sí es. Vamos a ayudarle, Alberto. Paramédicos ahí, por favor. Ya vienen. Ya. Por suerte no has hecho nada. Golpe nomás. El Kiwi pasa a segundo. Ahí son Arias. Es el tercero. Dale, Cholo, dale.
¿Cómo es que no se caen ahí? Pues son profesionales. Kevin Vázquez parece que se confió algo porque va loquísimo también. Está recuperado totalmente. Seguramente se comió una avioneta, alguna cosa. O unos huevos de avión. Porque está volando bien. Kevin Vázquez se ha comido una avioneta. ¡Qué tremendo! Kevin Vázquez se viene. Se viene Kevin Vázquez. Merchan atrás. El que estaba haciendo espectáculo. Ahí está Medina también. Un evento tremendo gracias a los 25 años. Así los vivimos. Aquí en Río Blanco. Gracias, mi estimado presidente. Rodrigo Lenetti. Gracias también al señor Francisco Trabuño. Vamos ahí, Alberto.
es el de adelante? Vázquez. De Vázquez, de aquí. De Valora, este. Ah, sí. Ay, pues puta. Otra ya le dejo unos metros.